Solusi batuk pilek pada bayi. Kalau baby batuk atau flu, jangan langsung buru-buru ke dokter ya mam. Ini salah satu solusinya. Pure Kids Inhalant Decongestant Oil. Aromaterapi kandungan alami, terdiri dari 6 minyak esensial. Membantu meredakan hidung tersumbat dan melegakan pernapasan. Gunakan 3-7 tetes. Cara penggunaannya, teteskan pada humidifier. Cara ini paling cepat menyebarkan uap ke seluruh ruangan. Tungku bakar aromaterapi. Teteskan pada bantal atau alat tidur lainnya.